Ezi zindlu zangasese zisisikhumbuzo sezindlu ezingekhoyo kubahlali bale lokishi nebizwa ngokuba yiZone 10 eQumrha phantsi komasipala iGreat Khai. Aba bahlali basajonge enkalweni benethemba lokuba ngamini ithile ziza kwakhiwa izindlu zabo abazibhalisa kwiminyaka eliqela egqithileyo. Ngokwengxelo ephuma kumasipala iGreat Khai, kwizindlu ezili-1,140 ekufanele ukuba zakhiwe kule ndawo ukususela ngonyaka ka-2019, zingama-230 kuphela esele zakhiwe. uFuneka Moso ngomnye wabo basalinde izindlu zabo. Uthi kwelakhe inxiwa akukaqaliswa ukusetyenzwa. Dala nilandzeka ilapha kunzima kwakhe nasuke ezifama ndawugela endlini yomntu sikhutshwa bezifama ndawugela endlini yomntu umuntu uyandikhupha ngolandlu andakhela kuthiwa approve kunzima kwakhiwa abanye approve nabo bakhele batshentele indlu kamakhulu umyeni wam ndaza phuma ndibheke ngaphi na nganayo ithembe indawo ngoku. Le projekthi neyayibekelwe isixa-mali esiyi-74 miliyoni randi ngethuba iqala yayijolise ekuphuculeni imeko yentlalo yabasebenzi basezifama, kodwa sithetha nje abanye babo bayazizamela. uMoso usebenza nzima ezama ukugqibezela eli tyotyombe lakhe. Andiyazi ndasekhaya ngapha ngaphi na ndinayo lithembe liphi ndiphatha kabuhlungu because andilala noba ngaloku endlini basoyam ndinempahla zam ndiyikhupha impahla zam ngaphandle inethe imvula nali igali mathini andinkabe nayo nemathini yokugqibezela igali lam phuma ndihlale kulo anazo imathini yenzo yokugqibezela. uXola Godongwane uthi yena ude wathatha uxanduva lokuhamba enkqonkqoza kwii-ofisi ezohlukeneyo ezama ukufumana impendulo, kodwa akayifumani namhlanje. Ndiyahamba nasemaMonti ko-housing uyozibuzela uba ngabana into yam ithini na. Babe besithi bona hayi yonke into ilapha eZone 10 kubantu abaphezulu. So ndiyaya ke nakubo kuthiwe hayi iza kwakhiwa sanungqa. Idesk ke kwathiwa kulo nyaka kuphelileyo ndi-approve, but ingxaki ayide yakhiwe akude kutshentwe nalapha esayithini yam. Akho nto ndiyibonayo yenzekayo. Ziyakhiwa izindlu ngoba nangoku ndiphakathi kwezindlu ezakhiweyo, but eyam indlu iyaskijwa andiyazi ingxaki ngaba yintoni na. Iinzame zokufumana impendulo kwisebe lokuhlaliswa koluntu ziphanzile nanjengoko ngethuba sisize emoyeni eli sebe belingekaphenduli. Ndinguyamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eQumrha.